Tymczasem nadszedł tym wielce Pański. Wszystkie oczy zwróciły się teraz na niego i ze wszystkich okien i przystawów wychyliły się niebieskie postacie. Zbiuszko wszedł przybrany w swą zdobyczną białą latę, haftowaną w złote gryfy i zdobną złotą frędzlą dobę. I w tym świetnym stroju wydawał się oczom tłumu jakąś książącym albo pacholęciem z wielkiego dołu. Ze wzrostu, z barków, widnych pod obcisłym ubraniem, z tęgich łód i szerokich piersi, wydawał się być mężem całkiem dojrzałym. Ale nad tą postawą męża wznosiła się głowa dziecinnej trawy i twarz młoda z pierwszym mężkim kapustami i zarazem cudna. Twarz królewskiego parzy ze złotym głosem, uciętym równo nad brwiami, a puszczonym długo na ramiona. Przed krokiem równym i spojrzysty, ale z czołem pobladłym. Chwilami patrzył na tłum, jakby wiece przez sen. Chwilami wznosił oczy ku wieżom kościelnym, ku stadom kawę i ku rozkąsanym dzwonom, które odzwaniały mu ostatnią godzinę. Chwilami wreszcie odbijało mu się na twarzy jakieś zdziwienie, że te dźwięki szlochane niewieście i ta cała uroczystość to wszystko dla niego. Na rynku ujrzał wreszcie z daleka pomost i na nim czerwoną sylwetkę kata. Wówczas drgnął i przeżegnał się. Ksiądz zaś w tejże chwili podał mu krucyfix do pocałowania. O kilka kroków dalej padł pod nogi pęk chabry wrzucony przez młodą dziewczynę z ruchu. Zbyszko schylił się, podniósł go, a następnie uśmiechnął się do dziewczyny, która wybuchnęła głośnym płaczem.